Go there, sir. Go, sir, go. Go there too. Na to wait, na me go preach here na. Na two place I go preach before you. No start again, abeg. No just start. This man. That one wey you do last time, I never still recover from am. You wan preach another. You wan scatter person so. So me and you, for who first start the church? No, me and you first start the church, wan follow me dey argue. Na me go preach here, then you go preach too. I don complete my preach. Ah. You don preach. Hey, everybody. Even who sef o, if you no wan preach, no go na go. Abeg. I no want any. Bros, only you choose out of the two, you want me any issue. You preach for me. You look like pastor now. Okay. No, you see am now. No, preach na, preach, preach. The person wey go come, no be say ma, no be preach choose me. So na leading spirit na tell am. Na wetin you tell me? Okay. Oga, mo pray in Jesus' name. Father, we thank you. Any confusion that want to come from my partner, I bind you in Jesus' name. Lord, help the person who wan preach through. At the end, God, make him understand in Jesus' name. Amen. We are reading from the book of Mark, chapter 10, verse 46. So, Mark 10:46. Open am quick. I will read from there. Let me go read am. Continue. And they came to Jericho, and as he went out of Jericho with his disciples, a great number of people, blind Bartimaeus, the son of Timaeus, sat by the highway side begging, like blind man. And when he heard that it was Jesus of Nazareth, he began to cry out and say, "Jesus, thou son of David, have mercy on me." And many charged him that he should hold his peace. But he cried, and the more a great deal, "Thou son of David, have mercy on me." And Jesus stood still and commanded him to be called. And they called the blind man, saying unto him, "Be of good comfort, rise, and he calleth thee." And he, casting out away his garment, rose and came to Jesus. And Jesus answered and said unto him, "What wilt thou that I should do unto thee?" The blind man said unto him, "Lord, that I may see my sight." And Jesus said, "Go thy way, thy faith has made thee whole." Praise the Lord. Hallelujah. Jesus Christ dey waka from place to place. He pass like Boloko. You be mumu. Pass different different place. Dey preach. Dey preach those times. Just that dem no fit write Nigeria put, no, just like pass many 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 place for Nigeria. Even London. You are a mumu man. I wan go pass. I just like pass. When Ekwe dey Urhobo. Yeah. He pass there too. He pass there. Apostle, we hear of this. Preach, he preach the gospel since. So as the blind people, one blind man, blind Bartimaeus, come sit down for there. Say, "Jesus Christ, help me o. Jesus Christ, help me. I don blind since o." So Jesus Christ wan help am. Bad belle people wey dey vex for the man, say, come dey prevent am, make e no see Jesus Christ. He dey hala, "Jesus, help me o. Jesus, help me." They dey prevent am, make e no see Jesus Christ. But last last, Jesus Christ come say make he come. So as he dey come, I tell you say, yeah. So as he dey come, come remember say their water fit for their water tank. Their water tank, people say their water tank water don finish. So now if water don finish, he go take wash him face, take come see Jesus Christ. Right? The people call am say make he just come. So one girl dey sell pure water, e dey pass. So he come collect the pure water, he come give am. So as he drink, he come get small strength. So they come dey come, dey come, they wan go near where Jesus Christ dey. So na one girl be say, blind Bartimaeus no dey like friend girl be say dey stay around that area. That one come visit am from Owerri. Oh, hold on. The blind Baba Bartimaeus. Bartimaeus. You know, they like to friend girl wey no dey around their area. They like far far. You know those wey go give transport. Some go come from Abuja. Jesus is Lord. That one dey come from Owerri. So now the girl last, me no look for anybody. Me no look. So the girl even buy eyelash. She say go come give blind Bartimaeus because as he no dey see, so that people go fit dey see the eyelashes. They dey know say na blind Bartimaeus na him dey there. Continue. So Jesus Christ come dey wait for am. They need to wait for that girl na make e come. Because if the girl come, Jesus Christ fit talk to the two of them so that he go heal blind Bartimaeus. Time don reach 6 o'clock, the girl no dey come. And Jesus Christ now no know how he go now just say, okay, make him go come. If he don go come back, make the blind man no come dey there. So police checkpoint see dey that place we see dem dey before. So You be mumu. Police dem dey do their checkpoint, dem dey waka around for normal search and arrest o. But the search and arrest, they come say they go hold that girl for road. So as they hold the girl, the girl, person wey dey sew uniform for the girl sisters dem, because you get some dey sew uniform for them. So that the man wey dey sew uniform come call the girl. Say him children wey sew uniform for, the girl never give am money. This man. As they come go back. They come go back. That's Luke o, Luke, Mark. Wait, wait. I never understand wetin you dey tell me now. I never understand. I dey feel say there's something wrong for somewhere. Nothing wrong. I dey preach, I dey preach, I dey preach now. Say na say you wan scatter. From blind Baba, so Bartimaeus. That Bartimaeus. Bam. You go eyelashes. From there, you go girlfriend. That one no do. You enter. We check, we check, we check. Na because say. We check point. Na because you stammer, na me you no understand. You say, seven. You eh? Me dey stammer. Wetin concern stammer concern blindness? Na wetin I dey talk so, because the blind Bartimaeus so na story for Bible. We use am dey give example. Oh, okay, na, oh, no. Oh God. May God not allow them make So man use Moses wey be stammerer take give example. No be blind man wey no hear wetin dey do am. Oh, person dey stammer, dey come preach blindness to am. Efe. Yeah, wait, more close. Go, close, close, close where? Go, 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 go. Even Na preach you come preach. So I dey preach Bible for you now. You no wan listen to me. You dey preach wetin for me? So wetin go concern? Oh, Baba, Baba, Baba. Blind Bartimaeus. Bam. Na Bartimaeus and checkpoint and the rest. That one no do, you say me, I dey start, you start. Oya, wait. I just thought say you prefer. Start back. See, you say they prefer your. They prefer my preaching. So when I dey preach, you no wan hear, you no dey understand wetin I dey talk. Understand wetin? Today, you go wait today. So. Efe! Blind Bartimaeus. Come now, come, make you bring drip, come. Blind Bartimaeus. So, him brother na plumber. So that brother be plumber, so him come say he no fit. No dey look me. You wan do this, no dey look me. You guys say you dey hear the. I don tell you now say this na the last time wey I follow you go evangelism. So they come call am. They go blind Bartimaeus dey help am dey carry all those pipe. Continue. They wan take go do the plumbing work. So as e dey go, the pipe, you know say the old pipe dey cross road. One keke guy come hook am. You be mumu. You think say you dey wise? You are a mumu man. This na wey you say you do me today so. Come confuse me. Join the one I dey. God go confuse you back. Amen. Back. Photo. So you dey join person, dey swear for me, you dey hear am? I think say you better because you wear suit, I mean, coat. You say you better because say you preach, do the preaching. Before you come confuse. You go see who strong pass you. I promise you. Anywhere you go. May God not allow them, make them kill you. They say I dey swear for me. Then you dey support am. You dey support am better. Me, I dey think my Best wey that man go wear by the way. Think my life there. Wetin be your problem? Wetin be your problem now? Thank God I'm through with you. I don through with you. You no even happy say no be you our head dey break. Oh God, make I tell you, you no wise, eh? You no wise. You see person like this, you see him hair, hairstyle, Fulani dey waka anyhow. I promise you, he go carry you waka enter where you no expect. Back to sender.